Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Tarapung along MAC Pobitro Rongpi pen vote kerek asai kedeng. Duarbagori Lakhai 26 constituency keparlo Panbari SGB Dorsing Hanse arong along ASDC office kangpupon. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon ik tha. Patumi Tarapung ahavar along MAC Pobitro Rongpi methang a constituency along vote kerek asai kedeng. MAC Tarapung damji pulo sitame arve kejang kethepik pen ajok pali un-edetlo. Dolamara Rongterang Ramsing Kro ahem alongsi rat pen non kevangji MAC kilik along non ephong ke neliphan nangpahai non. Neli jongsi kehailo pulote aphrangsi kam keklem kechengji ke Tarapung arat kedam kevang atovarsi klem paphrangpo pusi rat athengno lamchak chipitekang. Lapen nanglitum rat atum matha ik tha, BJP haidet pensi nelisi Chokihola block ta nelisi kevanlo. Lapen Silonijan pen dak Chokihola Sanglanghat adolong anta tovar ta klemlo puta rat athengno ningje. Lapen job card kelongle anta non ke nangpilapo puta rat aphan than. Lapen Arunodoi sitame Upper bangphokep, Lower bangphokep aphan isi a polling station along pivekpo pusi neli jongsi kehailo pulote lapen church ahem sitame un-an ke nangcherapdunpo puta ningje. Lapen rat atum ta MAC Pobitro Rongpi aphansi pahaivekpo pusi lamchak chipidun. Bangso amei along mei chepahemphupon lake Duarbagori along BJP along keklem chepaduknei abangphu Tarjen Terang pensi mei charipon. Lapen Tarapung GB, SGB atum anta chetong-etlo. Lapen Tarjen Terang aphan rat aphan ta thandunlo. Non adihu ke MAC aphan pahaivek tu. Jongsi pahaidet pen nanglanglele pute neli ta dolo. Lam kam ke-un an nangcherapdunpo puta ningje. Lapen Tarapung Local Committee President Hemson Ingti lapen Lower President Mohisor Killing lapen West Hanse lapen Dorsing Lekthe, Mohen Tokbi lapen film along cheparjan abangphu Probikha Tokbi ta chetongdun. Lapen kethe keding atum penang an chetongdun. Bang 200 anbak chetong lapen MAC Pobitro Rongpi, SGB Koromsing Lekthe, GB do-an pen an chorapetsi ning ingsamjin pen chekaklo. Neli pen Lucas Sangma report, Inglongkiri abirta. To sir, nangli pini dak last pini vanglo Tarapung arat aphan nangli isi mesen comments pikang ik tha. Sorkari gaonbura. Kechengsi neli ilitum kachinghon nai Chief Minister lapen Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang akehai alangliphan klengthu aphan neli ning aklong pen akiro pilo. Athe puthot Si dolo, laso Nilip block pen, laso Nilip block pen, pin aling kam puthot nelitum kado-ve CEM sir atum pen chiki than pen laso block puthot chiki la long van dolo. Lasi kedamtang ningkan pho angbong corona ningkan hini dolo. Anparta laso angbong setame itum penang an rat asai itum klempi longlo. Non setame puthot rat asai keklempi thek, keklempiji aphan isi kemesen party pen target nangpilo, lasi neli parat kadokave neliphan kanghon do, ahirjume do, alangtum akanghon pen ahirjume pen puthot ongdung a-vote pensi neli haiji, lapen BJP haivekji, lasi Tarapung ke itum heloving, Tarapung ke inglong itum maximum itum 30-40 kilometer itum dam nangji, lapen Tarapung anatthu itum main a-problem ke tovar helo. Lasi laso tovar kave pen ajoine itum ko-an lone kesung. Lasi kaprek a-development, infrastructure development klemji pusitame tovar kave pen ajoksi itum problem dokok. Lasi ilitum Nilip ke maximum 70% ke itum hilly area. Lasi hilly area pulotangte itum development keklem sungpik. Puvoiphit sitame itum BJP sorkar vangdet pen Karbi Anglong itum step enponlok. Tarapung anatthu ta tovar keselamji aphan itum already NL nisit pu isi a-scheme pen Delhi sitame itum proposal pidamlo lapen DoNER Ministry along proposal pidamlo lapen laso College dopo, medical ta dopo, field dopo, open stage dopo, everything ta dopo. Main ke itum a-issue ke tovar. Lahelo. Job card, communication, road communication helo. Job card kelongle atum aputhak. Job card ta dopo, ration card ta dopo. Number one ke tovar. Okay. Thank you. Lakha 26 MAC constituency keparlo Panbari along ASDC office kangpupon. Bangso amei along man pen kachetongdun non MAC kachepatedunji abangphu candidate Rajen Hanse chetongdun. Alangli pen kethanpon ke non Duarbagori arat aphan neli jongsi kehailo pulote tovar lapen me lang kelele adim anke palipon-etji. Lapen hemprek aphan ta chingkidunvekji lapen vanvekji. Lasi rat do-an ta oso chihing alongle vote pinon puta alangli pen ningjepon. Neli pen Lucas Sangma, report Inglongkiri Abirta. Ke emena jongjung pu aphan ke lo rat aphan, lasi dak Kaziranga angkang arlo akesung nai kopilo pulote eco sensitive zone, wildlife sanctuary lapen kane animal corridor labangso keparlo labang kenangsotlo lapen hemprek kehang asongsi pini ningkan 36 an sitame nangchesonglo, lasi neli tame dothipsi pini an sitame MAC aticket sitame neli deng nangkoklo labangso angbong pen rat aphan ajoine kachesongji atovar itum akenangsot do pusi neli sitame arjap dunthip pen dosi pini abangke thurdunsi chedandunpo. Lasi labangso a-area aphan abangke akenangsot Duarbagori aphan abangke ahoi adui pen akenangsot lapen longle apatta pini kave pen chenglok abangke penang rat atum akesung do, laso akesung aphan kachesongji aphansi BJP aphan paparemsi ASDC asong pen osomar arjan pen vote pi pen pehai pu lapen penang alongri neli phurilo sitame non kehai jangthek lasi dambomlo lapen haivekji pu abangsi neli sitame chinilo. Duarbagori arat aphan nangli la ongdung along tovar kelele, me kelele dopik tangte lahai aputhak nangli kevangji nangli lamchak labangso aputhak nangli kopilo puji ke? Lalo neli lasi penang an ha Langthoi Thepi pen chenglok, Tuku Adong pen chenglok neli kechengsi tour damlo, neli menam asi keng pensi damlo, hadak si tovar map tame neli selam ponbom pu laso atovar si akesung doma rat atum ko-an akhelo ma lasi hadak sitame Langthoi Thepi along sitame neli polling center isi hadak arong tebok terai aphan kepado pen sitame neli lamchak chipikanglo lapen labangso atovar konatsi keplengple an sitame neli MAC neli haidunlo pulote council along pusitame opposition hoi pule dodunkok pusitame neli dak chedandunji lapen tovar konatsi kelele ma non neli penang arvatlo lapen lang kejun longle pini akesung keboi sitame do lahai sitame neli penang adim abang study ponlo lasi neli menam pensi ekeng pen kedamsi neli inglong arlo sitame tour program labangso election campaign sitame damsi pini neli tovar haihui konatsi akehingno ma ko-an kechehelo ma lahai sitame neli pangthek ponlo. Choro lo sa.